Reweng dami ngasang ase kae satar mese. Etan tu'a wan koe ine wai kali ngasang ata rona. Eta te tuang pemerintah lawang ami ro. Boto pendeng le tapi sabu lai wae karena agu wae mesen ta. Ai olo poli tombon. Lambu mbaru lejong beo gendang pakak lawang denge. Hitu olo honcu. Ho'o kali manga ranga dite ga. Kut rame rae reweng ngasang de. Nakan ngasang merdeka tahun 2009. One mai hitun reweng kole dami ngasang ase kae satar mese. Etan tu'a wan koe ine wai ata rona. Hitu kole ngasang tae ngasang ema pemerintah. 23 kepala desa one satar mese ho'o, le lawang len, lau lawang lau. Nai ca nggitu kami tuka ca leleng. Kut adak ngasang curu naka kamping. Ngong cala manga inung wae bajang data one salang. Ngong cala manga inung wae ronco sale poco. Cala manga inung wae puar ko sale. Ite, ho'o keta tuak lagu. Kut adak ngasang curu agu naka kamping. Manuk kapu nentong le mbarun ga tuak cepa. Toe reweng kanang ite, reweng roeng satar mese, pemerintah eta lawang ame roeng. Kepok. Negara kudut sama-sama, baba na'a kole te'e, baba na'a kole sale ami. Hitu bentang nggo'on ga, ho'o taung tuak. Urut neki sai ke diang ho'o, leso negara. Apa sebetulnya lagi kegiatan pande Pak Camat ke kole ya, SKN sebagai ya, ada Tuhan oleh yang terima kasih. Jadi, oke, sama-sama. Ya. Mori, hitu pun. Yo, ngong ite ngasang Mori, Gendang Paka, Desa Satar Lenda, Kecamatan Satar Mese Barat. Tara manga lejong beo, lambu mbaru, dite Mori, one mane ho'o. Ai one pisa wie bolon. Ami ase kae dite, tedeng eta mai, Kraeng Camat Satar Mese. Nggitu kole ami ase kae, ata lut agu lorong du hitu ite. Ngo adak, nggewit weki, siro ite Mori, kudut reweng ngasang beo ce Kecamatan Satar Mese ho'o, randang natas ramin 17 Agustus tahun 2019, pas 74 merdeka tanah Indonesia. One mai hitun reweng hitu, toe ma kempang lite Mori, lite Mori, toe manga cial agu celan. Hitu mangan nengga, mane ho'o ge, tantu ra'up, rapak ngasang reke hitu, adak we'e dite Mori. Ho'o neng dite cai ga. Laring le hitu ite, neho ami ngasang tedeng one mai pemerintahan Kecamatan Satar Mese, nggitu kole sanggen taung ngasang ema kepala desa 23, nggitu kole roeng one Kecamatan Satar Mese ho'o, wan koe etan tu'a ine wai ata rona. Neho cai dite one mane ho'o, neho keta tendeng tuka mese gami, neho joreng tuka koe. Ai ite cai agu lut bate apa, bate reke. Te suan one mai hitu nitu. Ai enet kapu lobo pa'at ite mori lami. Ite toe remo ami. Cewe mese ite mori bo pa'a dami ngasang ase kae. Itu tara nggo'on, ho'o manuk, manuk bakok. Kudut kapu ite lami, neho wua pau, naka neho wua pana. One mai reweng kapu hitu ite. Yo, ite. Ho'o manuk kapu ite. Ite mori. Ende ema, pemerintah, camat, ase kae, kepala desa 91, kepala desa 93. Ai reweng ite mori, sale desa, toe one sede te mai. Syukur terima kasih. Ngadi kami mori sama-sama. Itu mai halangan lah. One coba ite bo ga batu sede, itu sale. Itu tara nggo'on ga reweng dami ema, sale mai ase kae do. Ai, reweng pede kole, reweng pede genian ga, ata poli ator media data te keta negara Indonesia ko, leso loas de Indonesia, pemerintah dite danong. Sehingga tara mangan kole lite leso bo ga, kudut te bae kole lite wa na'a. Syukur terima kasih kole ce'e. Ya, anak pertama, saung ga adat go'o, rantang mora kole ngeri olo, ya. Ai dami salen ga, toe ma manga buka na. Buka di anak pertama, syukur terima kasih ni lami ema, sale, kudut rantang gemong lata wa na'a, wa na'a tadi sempo bere. Itu tara nggo'on ga di rumah dami kole ga harapan kole dite ase kae. Kepala Desa 93, terima kasih. Terima kasih kudut wa na'a, lana ko dite, empo dite, ami kole ata Satar Mese Barat, Desa Satar Lenda, Gendang Geni. Kudut wa na'a, wa na'a tai. Itu tara nggo'on ga ni reweng kole dami ya, ase kae. Ai reweng ata poli pede kole ise empo danong, leso loas de pemerintah Indonesia ko dite o. Wa na'a kole dite. Itu tara nggo'on ga. Reweng dami sale mai. Toe manga selan reweng dite ase kae 93 kepala desa. Itu tara nggo'on ga ngadi sama-sama kamping mori nai ite manga halangan di ho'o. Sampe agu diang. Leleng reweng kole dami ga, ho'o taung manuk. Ce'e kepala desa 93, pemerintah agu one kompleks ite nggo'o. Itu tara nggo'on ga gitu kanang reweng dami ema sale mai ase kae tenang, sampe nitu dami reweng. Terima kasih. Yo, ngong ite itu Bapak Sipil. Tedeng eta mai ite. Agu sanggen taung wa'i lime ite. Ata poli bate wale benta lapa, benta le Mori. Ai tombo dami one pisa sale gendang denge, du ngo bantang ngasang ase kae denge sale. Kudut randang natas rebo beo, leso loas negara Indonesia ho'o tanggal 17 Agustus. One ntaung 1991, mangan caci. Ai caci ho'o serong dise empo, mbate dise ame. Jadi wa-wa lurang, toe nganceng kudut one uwa dami ka toe kudut toe mangan. Kudut tombo kamping ite Bapa Sipe. Ai mede hio bo ga Bapa. Wae care nawon ngasang satar mese koe. Weri pateng sale, poco penen le, tacik ringking si. Landing ho'o ga, lebekan ga pa, weki, itu mangan wega lesang cahi rapi. Wega lesang cahi rapi ho'o mangan ngasang ga satar mese, Kecamatan Satar Mese, Kecamatan Satar Mese Barat, Kecamatan Satar Mese Utara. Landing ho'o toe kudut nggo'o, kudut behas kena koas kota. Toe kudut wa'i woleng lako, kudut lime woleng wajong. Ca kin satar mese. Wintuk ho'o kut pande ruis. La, ruis ngasang cumang, ngasang roeng, nete-nete ngapa, nete-nete desa. One mane ho'o ga, nggo keta tae dite hitu. Anu nengger keta apa? Ole, nu nengger kut rame Agustus ta, leso loas tana Indonesia. Ngong ite hitu ngasang ga, neka po'ong bobot ite. Neka pedeng gete. Ite hitu kali ngasang ga tawa lima gantang, reges lima ya leke. Tedeng one mai du cai, anak so, ase kae so sale mai gendang apa hitu, gendang denge. Nang agu diang caci agu cesua. Porong one caci ho'o, ata tu'ung co'o toto lomes. Neka manga ite tetap meta tau, ai toe caci apa? Caci sandi. Ko co'o ite? Toe de caci sandi ko. Caci ase kae kudut rame apa? Rame Agustus. Porong ite hitu ngasang ne, ite keta bolon, kudut weang ata gerak, wancing ata nggawi. Porong ase kae sale mai gendang denge, ami cen ho'o kole, tawa keta lima gantang, reges lima leke kudut nia keta tu'ung, caci ata ya, serong dise empo, mbate dise ame. Bo kali ata lurang, manga kin kraeng timung wela sale mai gendang denge. Ko co'o kraeng timung? Jadi ya, one mai reweng hitu, ho'o reweng dise anak de, sale mai ya gendang apa hitu? Gendang denge, Desa Satar Lendak, Kecamatan Satar Mese Barat. Hitu wale ni.